Leshe leshe kini, aktsülo tsa, aghine pikiphe, khunoqo ghine pevetsü keno, tipaqo lo kivipue. Khunoqo ghine nhavetsü keno, tipaqo lo kivipue. Timi khunono küqüvemu, Ampeu no kihi kula tsümoni keno, tipano lo kivipue. Khuno lolo pishi kekhe küha keno, tipano lo kivipue. Kughou ino ighine pipheve moni keno, aju pika amlo ijukeu lono niye aghi kümsaive. Puto pucho nono ighimekhi ke, Ampeu, thoni tsani akeu akülü tsala lono, pugha puhave keshi, ikumto khaivai. Tile no ino ighine ovilo pipheve, eno niye ino shipimive keu küsüve moe. Ino Ampeu lo ighine pipheni keu shi khathaluve. Tile no nono ighine kümtsü pevetsü. Olau amlo kütsümi kümtsü no shiluksa lo inikhu kepuke. Kughou shiluksa no azükuqo toi ighi pimu, tiye panoqo tomove nani. Noye ikütsüa lakhi ke. Shiluksa lono nono ighalu cheni. O khakulule ino igha muku pheni, kughengu nono isusholu ke. Ampeu no pi, nono kishi ukepu kela ino oshikani, ino okiche piyeni eno ovilo pipto tsüni. Khurushi mongu khurushi tsü toi vethamla keu shikevilo. Hipaqo ye ivunhi peni ke. Akichi küptapu ngo, akuchu keghi pesü sünhe chile masa cheni. Alhoksami ye shilusa nani, ikemu khunono Ampeu pukhu cheni keno, pau iqemo keu kikimiye no susholu cheni. O ami kuchomiqo, Ampeu no keu shivetsa keno tipau lo alokivi shilo. Nongu pa ghokulumiqo, alokivi lau no igha mukulo.